Hambai rangsangni takuktei bukuksong ang norongni kok sanai entertainment YouTube channel tini norong bagai belai nangkukma kokrok tubi phaika norok o video no puilani simi paisuri nainen bagai saitokdi video no skip rok khlai rogo tari bai jadi tini ang norong bagai o video tui phemeni hingke norok puilano video ni title thumbnail o nugui no norok saimo mekhina hingke o kokrok no tui no tini kisisa norok bai o video ni bisingti share khlailanai norok khalogi kisa o video no nainen bagai saitokdi hingke phaidi amsu kokrok no salaioi tini ni o topic ni bwkhago thanglayana sal kisisa sgang norok khnabai khina khwai sampahar ni khoroksa sini Tiprajwk wanjui gwnui bai manjago hnui norok social media haikaba khobor rogo nukbai khina haikaba khnabai khina hingke obono ang tini omtui rok ni kok no tui no tini norok bai o video ni bisingtui kaham hamya share khlainani bagui se tini o video tui phaio sini Tiprajwk sikle rok tabu phano khasiya tabu phano wasungna ringya nijini sak phupulu phaplai nosto dangno hamya dangno ha omtui jino tuiei sini Tiprajwk buri rok khoroksa phano wasungmung gworui haikaba wansuglaya tini soitam hingke buma buphano thokiwoi buma buphano tatal sawoi town o porinaphu town o berainani town o risum painani town o basa tongnani hinui tini thanglayo phailayo phiaba bising bisingo hingke wanjui rok bai tonglayo wanjui rok bai chalayo wanjui rok bai gurilayo phiaba aboni bising bising no tonglaimabo amsukno manjaklai tongo sini Tiprajwk sikle rokni sakao kwbangma no obahai tongo tini sini Tiprajwk sikle rok alka bosong rok bai tonglayo chalayo nunglayo gurilayo chekhoa anglayo ha town o thang angkai sung nugo koilik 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 khai ri tai tai chumlai ri shot shot chumlai omthai rok phunuklai khaja rok nukjaktai ri chumlai tini wanjui rok bai yagromoi gurilayo chekhoa anglayo pa tongthoklaimani sal brum brum no hawarui tongo hawarui aboni bagui no tini manjakmabo thagya sini Tiprajwk buri rok rongphrajakmabo thagya khanakanam lenoro khoroknui wanjui besi tini manjagui tongsauka abo kuno dangse maisamani sago kwrui gyan kwrui sini Tiprajwk sikle rok porinani thango town no yakha poriya wanjui rok bai gurilayo wanjui rok bai tonglayo omo haimangno aboni bagui no sini Tiprajwk buri sikle rok alka bosong rok bai omo haike tongkha hingke oma hingke relationship haikaba chalai nunglai tongkha hingke phiaba sini Tiprajwk buri rok dakti no komor bainai kwma bainai dakti no life bo nosto tongnai nijini sak bo deranai tini alka bosongni borok norok bai nukung khanani nungbai kaijakna borjaknani bagaiya boni thinking haikeba boni wansukmung hingke nini sak no bufuru manani nono bufuru chai manani bufuru nono monok manani borongni wansukmung sal brum brum no bongni thani omose phiaba sini Tiprajwk sikle rok khai khasiya wansukna ringya tini nijini nok nukhungni buma bufa sono phonchonto tini tatal sawoi baksa baksa town o ri painani hingthango phiaba bising bisingo hingka tini tablet rok chalaiei susi rok yolaiei tini wanjui rok bai tonglaiyano wanjui rok bai chalayano phiaba jokhonte social media haikaba YouTube rogo khobor kawoi thanga hingke nukjagui thanga kai afro simise lasimung phaio afro simise kirimung phaio phiaba aboni swkang hingke borok wansukya
babia tini nog nukongo baksa baksa sikli rok tatal sawi tini 10 bai gunan bagai tini taono kobangmono tini hopung sapung tini chalayo nanglayo ngui tonglayo phiaba oma haike tongkha hingke oma ke chakha hingke alga bosong rok bai sob somoi no oma ke kwrwnglai relationship tong hingke phiaba Tiprajwk sikli rok norok kwmanai norokni sak deranai norokni sak nos tongnai tamni hinba alga bosongni wansumung rok hingke norokni sakno manani bagui simisi norokni sakno chanani bagui simisi norokno bo jagao chaiman bo jaga nungaiman bo jaga monokman bongni wansumung hingka omosi phiaba norok ke khasiya norok wansukya norok khai mungsa nijini life hekaba nijini bobishno tui norok kichaphono wansukna ringya tini tamni hinba nong thani tong thongmasi bara hingke tamni wansumung phainaiba जों नगुलै टाउनाव थांगाय सिनि Tiprajwk sikli रंनो tong थागलायमानि पा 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 एकदम खुशी आनंद 10 बाय तिनी लका लका गरि लायै तिनी टाइ टाइ दि सुमलायै खाजा नुजाक्तै के बाक्सा अमथाय कतर कतर फुनुगै रि रक सुमलायै खुनु Tiprajwk बसंनि बिसिंबो कानमुं सुमुंबो सलिया हा अमाहाय सिनि Tiprajwk रंनि बिसिंको बेसिरभाग आं साननो सुंगौ सिनि Tiprajwk ताबुकनि sikli रंनो बेलायखेनो ताबुक tongmani chamani bezwa buini solia ang abon bagai sanan musungo chini Tiprajwk sikli rongno joto no saya phiaba chini Tiprajwk sikli rok 100 ni bisingo 50% Tiprajwk sikli rongno tabuk tongna ringya chana ringya tini alga bosong rok bai kajak laina alga bosong rok bai tonglaina alga bosong bai thulaina ha ama haimangno pura lasima singja khai tongo chini Tiprajwk dofani bisingo abon bagino jara nog nokungni buma bufa hinjangnai rokbo nijini nog nokungo sikli tongkha hingke norokbo saimandi taonago thangkha hingke ha bo jaga thang bo jaga thaya sabai tong sabai thang oborokno dekson khaidi oborokno study khainani khlaidi jefru derai thangpuru afru lasimung mano baya dere swkangno obono tui dului wansugui study khlaimani bisingtui obono rokha khaina nango tabo obtui magno sini Tiprajwk sikli rok beshirbag paharo tongyawoi taono mangsi tamu tini dol sung auli rogo thangai nukhango 9টা 10টা dik rogo kona kuni guri laimani 10 rok bai tini ha ku kahamdang khana obai lekhapora phainai obai chakri manai ha obai buma bufano kojukoti saimanai tebose buma bufani bokhrogo norok bokrok bufaina bagisi tini omahai nglai tongo abon bagaino sini Tiprajwk sikli rok manjaklaimani news kamani social media rogo salbumno khobor kasamani omoni daratino tongna ringya chana ringya wasuna ringya sini Tiprajwk sikli rok yang tong thomaka bara tini salburum no nogoto tong kwkrei buma thoki oi tini taono ponan thango gunan thango phiaba 10 bai tonglayo chalayo nunglayo phiaba oma hake alga bosong rok bai sini Tiprajwk sikli rok oma ke tongkha daktino kwmanai tei daktino boi painai daktino nijini sakbo deranai abo jotono saimana nangnai jotono wansugui yapri sena nangnai thinango tamo ungnai ingya abo swkangbaireno janjani sagono saimanani nangnai tinin bagui video umsunong sinai haina hai katal video norok bai malai phinai jotono kaham korong susto tongaijadi tinin bagui amsukno jotono no khulum baikha।